Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҿкаара азҵаара цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгыла аилаҳара ианалагоз. Ахашаҽны ахьчаратә маҵзура анапхгареи аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥган аиубилеитә еилатәара, уи далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҿкаара ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых иузаҟәымҭхо иацуп. Раԥхьатәи уи анапхгаҩыс дыҟан амаҵзура аветеран аполковник Витали Бганба, иара иакәын Владислав Арӡынба ихьчаразы аҭакԥхықәра знапы ианыз. Анаҩс еиуеиԥшым аамҭақәа рзы амаҵзура анапхгара азыруан Алмасбеик Чач, Качубеи Чкок, Андреи Бобуа, Оҭар Берӡениа, Зураб Занҭариа. Иахьа ари анапхгара амаҵзура аиҭоит аполковник Дмитри Дбар. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара аҟнытә имаҷҩым змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит. Аилатәараҿ иҟан змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа рҭынхацәа. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа 8-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Леон иорден ранашьоуп 13-ҩык, 25-ҩык агәымшәаразы амедал. Ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар иҩызцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа рынагӡара ишазыхиоу, аимадара бзиа шрымоу Урыстәыла ахьчаратә маҵзура анапхгареи дареи. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Поздравляю руководство, личный состав и ветеранов Государственной службы охраны Республики Абхазия с 30-летием со дня основания службы. История развития ГСО неразрывно связана с историей развития нашего государства в целом. В вашей работе особенно важны такие принципы, как слаженность, постоянное повышение уровня профессионализма и знаний, ответственность, чувство локтя товарища. В задачи службы входит не только охрана руководства страны, но и зарубежных гостей нашей республики. Это непростая задача, но вы с ней достойно справляетесь. Выражаю благодарность руководству и личному составу службы и уверен, что вы всегда будете добросовестно и качественно выполнять свой служебный долг, помнить об особых требованиях к вам. Хотел бы выразить признательность ветеранам Государственной службы охраны, они здесь, в этом зале, которые заложили добрые традиции и прочный фундамент для её успешной работы. В этот праздничный день желаю вам, уважаемый Дмитрий Сергеевич, всему личному составу и ветеранам здоровья и успехов. Аслан Бжьаниа убасгьы иазгәеиҭеит иахьа адунеи аҟны ишҭынчрам, убри инамаданы амаҵзура ҷыдақәа Аԥсны аганахьала русура амҽхак дырҭбаауеит. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа, егьырҭ амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа реиԥш, еснагь агәҽанызаара ӷәӷәа рымазароуп. Ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит аветеран аполковник ԥхьатәа Витали Бганба. Аиубилеитә еилатәараҟны имаҷӡамызт адныҳәаларақәа. Дмитри Сергеи-иԥа, аԥхьа унаргылан, аветеранцәа, ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи аус зуа зегьы. Иахьатәи аныҳәа, 30 шықәса, ус уахәаԥшуазар, шықәсыла имаҷзар ауеит, аха 30 шықәса рыҩныҵҟа ҳаԥсҭазаараҿ, шәусураҿ, ҳҳәынҭқарраҿы даара ирацәоуп иаалақәахьоу аусқәа, иахнагақәахьоу аусқәа. Ари иахьӡуп амедал генерал-леитенант Харазиа. Аиубилеи аҳаҭыр азы амаҵзура аветеранцәа иранашьан амедалқәа, иара убасгьы амаҵзураҟны зҽалзкааз гәыԥҩык чынла ишьҭыхын. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.